Kiel atendite, hodiaŭ ni parolos pri jaro 1956, kiu estas nekredebla jaro, ĉar multaj eventoj okazis tute sendepende unu de la alia en ĉi tiu jaro. Kaj finfine ni nun komencas paroli pri la patro de informadiko. Alan Turing, brito, kaj rigardu la naskiĝjaro, nun ni estas en 2012, kaj oni festas la jaro de Alan Turing efektive en informadiko. Vi povas gugli ATY, Alan Turing Year, kaj vi povas trovi multe da informoj en la angla, sed ne nur, ankaŭ en Germanujo oni faras amason, vere amason da eventoj. Akademiaj, sed ne nur, ankaŭ prezentoj en la lernejoj, multaj aferoj, precipe en Britujo, sed ankaŭ en aliaj partoj. Do, britoj iĝis iom frenezaj por Alan Turing ĉi-jare, ĉar li estas nacia heroo de la dua mondmilito, efektive, en la popola percepto de britoj. Sed por ni tiu percepto estas iom limiga. Alan Turing estas pli grava ol nur kion li faris dum la milito. Efektive, li faris ion antaŭ la milito, 1936, sed ni devas veni al tiu ĉi jaro. Do, de kie li venas? Li estas efektive filo de la Brita Imperio, samkiel George Orwell. La familio venas de Barato, ili estis komercistoj, soldatoj, eklezianoj, precipe en Barato. Lia patro rare estis ĉe la hejmo, do li estis kreskita de kelkaj majstroj kaj instruistoj, kaj li havis problemojn pri la latina gramatiko, la gramatiko de latina lingvo. Tio estis interese, ĉar ĝuste pro tio je la aĝo 10 li ricevis sian unuan libron pri matematiko kaj fiziko, kaj tute ordinara libro, kaj li vidis la nomon de Albert Einstein sur ĝi, kaj do aĉetis libron de Albert Einstein rekte, kaj legis tute senprobleme, kiam li aĝis 10 jarojn. Kaj ni havas la notojn de tiu libro, kiuj estas ege interesaj, efektive. Li kvazaŭ religie pasias pri intelektaj aferoj, do havis malmultoj da amikoj, kelkaj problemoj pri tio, sed ankaŭ estis freneza pri kurado. Li sukcesis kuri maratonojn, kaj eĉ pli longe ol maratonoj, 60 kilometrojn en unu tago, en 4 horoj, ion simile. Kio okazis? Kiel multaj filoj de la Brita Imperio, post la lernejo ili volas studi en Britujo, en grava universitato. Kaj do li klopodis eniri Universitato de Kembriĝo. Kaj li klopodis eniri Trinity College, kiu estas unu el la plej prestiĝaj. Ĉu eble vi scias, ke universitatoj en Britujo havas diversaj kolegioj, kaj ne ĉiuj estas same gravaj, kelkaj estas pli gravaj ol aliaj, ĉu ne? Same kiel en Usono. Sed, ĝuste pro lia malbona sperto per la latina lingvo, ili diris: "Do, vi estas elstara en matematiko, sed vi ne scias multon pri latina gramatiko, ni ne povas akcepti vin." Kaj do, pro tio li iris al King's College, la kolegio de la reĝo, kiu estas iomete malpli malpli grava, sed tio estas bonŝanco por ni, ĉar li ne malŝparis tempon pri latinaj gramatikaĵoj kaj havis pli da tempo por matematiko kaj fiziko. Do, se vi bone memoras, en 1831 okazis la tertremo de Gödel. Ĉiuj ekkonis tiun. Kaj imagu, ke en tiu momento multaj homoj devis aldoni ĉapitron al lernolibroj, ĉar la disciplino tute ŝanĝiĝis pro tio. La tuta perspektivo, precipe la universitatnivelaj libroj pri matematiko kaj fiziko devis tute ŝanĝiĝi. Kaj li fakte eksciis tiun ŝanĝon per libron de Neumann pri kvantistika mekaniko, ĉar li estis pli interesita al fiziko ol al matematiko, kiu titolas Mathematische Grundlagen der Quantenmechanik, tio estas la bazoj matematikaj de la kvanta matematiko, kaj ni vidis, ke tiu libro de Neumann, do mi havas ĉi tiu, la influo de Neumann, estis skribita antaŭ ĉi tiu jaro, kaj do havis la influo de Hilbert. Kio ĝi signifas? Ke ĉi tiu libro parolis ja pri fiziko, sed la tuta aliro estis tute teoria, ĉar Hilbert havis tutan teorieman aliron al fiziko. Ne fiziko kiel rikolto da induktaj eksperimentoj kaj analizoj da datenoj. Tute ne. Estas tute matematika afero, dedukta afero, abstrakta afero. Kaj tio estis grava ŝanĝo por li, ĉar li komprenis, ke li estis interesita pli al la matematika flanko ol la fizika flanko, la konkreta flanko. Do, ĝuste pro tio, li legis libron de Bertrand Russell en la 33-a, kaj poste iris al la lecionoj de la kurso pri kvantistika matematiko de Max Born kaj Richard Courant, aliaj disĉiploj de Hilbert. Estis homoj, kiuj preferis Kembriĝon al Princetono. Kiam homoj fuĝis pro la nazia registaro de Germanujo, la plej multoj iris al Princetono. Sed kelkaj iris al Kembriĝo. Kaj tio ankaŭ estas bonŝanco por Turing, ĉar li povis sekvi la plej bonajn instruistoj de la mondo en tiu momento. Kaj fakte, lia unua rezulto estas la pruvo pri la ekvivalenco de la kvantistikaj teorioj de Schrödinger kaj Heisenberg. Do, estis du malsamaj manieroj, matematikaj manieroj reprezenti la kvantistiko. Ĉu vi scias iomete, kio estas kvantistiko? Ne, eble mi devas diri. Do, kvantistiko estas tiu parto de fiziko, kiu parolas pri la subatoma realaĵo. Se vi iras sub la atomoj, la leĝoj, fizikaj leĝoj ŝanĝiĝas, kompare kun la ordinara mondo. Kaj tio estis granda momento por tio, ĉar ĝuste per tiu fizika parto oni povas havi nuklean energion kaj ankaŭ atombomboj, efektive. Ĉar antaŭ tio oni imagis la atomon nedividebla. Atomo en la greka signifas, a, tio estas ne, aŭ sen, kaj tomos signifas dividi. Kaj do io, kion vi ne povas dividi. Kaj tio estas la tradicia perspektivo de Demokrito. Estis simila al nia nuntempa ideo de molekulo. Jes, ekzakte. Ĝuste, efektive. Sed oni vidis, ke sub la molekuloj havas atomojn, kaj sube estas eĉ io ajn pli malgranda, Kaj ĝuste tie ĉio ŝanĝiĝas, ĉar vi devas uzi probableco por kompreni la statoj de la kvantoj, ktp. Sed tio estas ege faka, al ni ne ege interesas, sed la interesa afero estas, ke tio estis ĝuste je la limo de la fizika kono tiutempe, ke estis du malsamaj manieroj por skribi matematike la aferon, kaj li, Turing, ege juna, pruvis, ke la du manieroj estis ekvivalentaj. Do, ne gravas se vi uzas unu aŭ la alia, vi povas esprimi la samon, ke tio jam estas sufiĉe por eniri historion. Ĉar tio estis granda puŝo por la fiziko ĝenerale. Preskaŭ neniu scias tion. Do, tio faris antaŭ la bakalaŭro, imagu, 21, 22 jaroj aĝa. Kaj ĝuste pro tio, 1935, la Universitato de Cambridĝo ofertis al li postenon, rekte la bakalaŭro, ĉar li estis tute eksterordinare, kaj li akceptis. Kaj kion li faris? Laboris al la Entscheidungsproblem, la hiperta decidoproblemo. Do, se vi memoras, en jaro 1900 Hilbert starigis 23 problemojn, malfermitajn problemojn, esplorendaj kaj solvendaj en la nova jarcento. Kaj unu el ili estis la decidoproblemo. Kio estas la decidoproblemo? Do, la decidoproblemo estas ĝuste scii anticipe se vi povas aŭ ne trovi solvon al la matematika pruvo. Ni jam vidis ion simile pri Gödel. Kaj fakte tio estas ege simila problemo. Estas alia faceto, alia flanko por ataki la saman problemon. Ĉar li konis, en ĉi tiu jaro, li legis la rezultoj de Gödel. Kaj li volis diri, do bone, Gödel demontras, pruvis, pardonu, pruvis, ke ĝenerale la problemo ne estas decidebla. Oni ne povas havi solvon. Kaj tio estas limiga rezulto. Tio signifas, ke vi scias, ke vi ne povas havi ĝeneralan solvon, pruvon de tio. Sed ĉu estas subklaso da nombroj en kiu ĉi tiu rezulto validas? En kiu vi povas decidi tion? Tio estis la demando, kiu starigis al si mem en Cambridĝo en 1935 Alan Turing. Kaj li laboris unu jaron pri tio. Kaj li trovis efektive solvon, ĉar li interpretis la decidoproblemo kiel haltoproblemo. Mi klarigas. Supozu, ke vi volus iri de A allogo. Kaj vi havas ĉi tiun strukturon de via datenoj. Kaj vi, ekzemple, kiel algoritmo diri, mi serĉus ekde la maldekstro. Kaj do mi iras tiel, kaj poste revene. Kaj kiam mi vidas alian branĉon, kiun mi ankoraŭ ne vidis, vidas tion. Do, ĉu ĉi tio estas alia branĉo sube? Ne, mi revenas supren. Bone. Ĉi tie mi havas du branĉojn, mi elektas antaŭe la maldekstran. C, E. Ĉu mi havas aliajn? Ne, mi revenas. Ĉu mi havas ian? Jes, mi venas. Estas algoritmo. Kaj finfine mi trovas G. Tio estas unu maniero fari tion. Ĉar tio estas algoritmo. Vi povas havi alian algoritmon, ekzemple, diru, do bone, ni vidu, nun ni rigardu la nivelo de profundeco. Kaj ja, do ni faras tion. Kaj poste B, C, Ĉ, D, E, F, G. Tio estas alia, la flava indikas alian algoritmon por trovi la solvon. Kiam vi devas halti? Tio estas la punkto. Ĉar povas esti, se ni havas ne finitan arbon, sed senfinan arbon, imagu ke ĉi tie ni havas senfinan arbon en la senfineco de la naturaj nombroj. Tio signifas, ke ĉi tie, se vi finiĝas ĉi tie, vi estas tute perdita, vi neniam povas reveni. Se vi ne havas manieron por halti je difinita momento. Kaj tio estis tia ideo. Interpreti la decidoproblemo kiel haltoproblemo. Kaj tiamaniere ni fakte solvis la aferon. Mi donas al vi ekzemplon pri tio. Mi priskribi la aferon kiel enpensita eksperimento. Tio signifas, ke li ne vere konstruas tion, sed li elpensas tion samkiel ĝi estu konstruebla. Tiu metodo venas de la 17-a jarcento, kiam la nova scienco alvenis. Ekzemple, Galilei faris tion, kaj ankaŭ aliaj. Kaj ĝi populariĝis post Turing en la 20-a jarcento. Aparte Einstein. Jes, fakte, en la 20-a jarcento, ekzakte, ĝi denove populariĝis. Oni preskaŭ neniam uzis ekde la 28-a kaj 29-a jarcento, sed en la nova matematiko kaj nova fiziko, ĝuste, oni denove uzis ĝin. Kaj kio estas tiu eksperimento? Supozu, ke vi devas kalkuli tion, la sekvan adicion. Sed nun mi donas al vi mallarĝan paperon, paperbendo. Kaj kompreneble, tiu paperbendo estas senfina, samkiel la naturaj nombroj. Do, en ĉiu kvadrato vi povas enmeti nur unu signon. En nia ekzemplo, 1, 7 plus 6, 2, 9 egalas, kaj ni povas ankaŭ provizi iom da papero, ĉar ni havas la abstraktan paperon almenaŭ. vi havas ligilon, ĉi tie, mekanikan ligilon, kiu povas legi nur unu simbolo post la alia. Kial li faris tion? Ĉar se vi devas resolvi ĉi tiun adicion, kion vi faras? Ĉu vi vidas, rigardas la tutajn nombrojn samtempe? Tute ne. Unue vi serĉas la unuajn, je 7 plus 9. Kaj poste vi iras tie, ĉu ne? Kaj poste al la centoj. Ĉiuj faras tion. Bone, tio estas algoritmo por kalkuli, efektive. Ĉar estas metodo. Unue vi devas trovi la unuojn, poste la dekojn, kaj poste la centojn, ktp. Kaj li klopodis trovi tion, simpligi la aferon per mallarĝa papero. Do, kion faras? Kion povas fari ĉi tiu ligilo? Ĝi povas iri dekstre aŭ maldekstre aŭ legi kaj skribi novan simbolon. Paŝo 1 aŭ paŝo 0, vi startas de ĉi tie. Kaj vidas ciferon. Bone, kion faras? Ni ne scias, kiu cifero estas, ĉar ni ne scias la pozicion. Ni devas vidi la sekvan, kaj do iras dekstre. Paŝo 2. Paŝo 3. Ho, bone, mi vidas alian simbolon. Tio signifas, ke la antaŭa simbolo estas unuoj. Mi revenas maldekstren kaj memoras la 7. Poste mi iras poste. Ah, alia simbolo, kion mi devas fari nun? Maldekstren, hodiaŭ, memori la alia simbolo kaj fari tion, kaj poste skribi. Vi povas imagi tion. Kaj tio estas ĝenerala metodo. Li demontris, mi pruvis, ke ĉi tiu papervendo kaj ĉi tiu maniero estas ĝenerala metodo por kalkulado. Kaj ĉi tiu kalkulado, ĝenerala metodo de kalkulado, iam finiĝos, haltos. Vi ne perdas en la senfinaj paradizoj de Cantor, de senfineco. Tio estas lia pruvo. Do, ni povas reprezenti tion ankaŭ aliforme. Do, supozu ke ni simpligos iomete la aferon, kaj ni havas aro da statoj. La stato estas la momento en kiu la ligilo troviĝas en iu difinita punkto de la paperpento. Kaj por simpligi la aferon, ni havas nur tri statojn. Do, ege mallonga bento. Sigmo estas la ciferoj, kiuj ni povas meti, la simboloj, kaj anstataŭ havi 1, 7 plus 6, 2, 9, ni havu nur 0 kaj 1. Nu, ni povas ĉi tie nur 0 kaj 1. Jes. S 0 estas la komenca stato, kio apartenas al S, granda S, kio estas ĉi tiu stato, ĉar vi devas havi difinitan punkton ekde kie komenci la kalkuladon. Tio estas deviga, alikaze vi ne povas havi tion. Tio signifas, ke vi havas, do, ni vidos tion. Kaj ankaŭ ni havas transiga funkcio. Kiu faras kalkuladon, ekzemple adicio, sed tio estas pli ĝenerala, vi povas ankaŭ ne nur adicii, vi povas ankaŭ fari aliajn simbolojn, tio ne gravas efektive. Kaj ni havas ankaŭ finaj statoj, do iu areto, subaro de statoj, dum kiam la ligilo trovas ilin, ĝi haltas. Tio estas antaŭe difinita. Kaj fine, jes. Vi havas movfunkcio. Do, kiam vi havas staton kaj simboloj, vi povas movi la ligilon maldekstren, dekstren aŭ skribi. Se ĝi skribas novan simbolon aŭ legas la aktualan simbolon, ĝi ne moviĝas. Do, S 0 estas la unua stato, la ekstarto. Bone, kio okazas? En la kvadratoj povas esti aŭ 0 aŭ 1 kiel valoro. Se estas 1, ĝi iras dekstre. Se estas 0, ĝi skribas 1 kaj iras al alia stato. Kaj nun, kion ni povas havi? Aŭ 0 aŭ 1. Se estas 1, ĝi iras maldekstre kaj revenas al la sama stato. Kaj la ligilo iras maldekstre. Se estas 0, ĝi iras dekstre kaj revenas al alia stato. Kaj tiu stato koincidas kun la nula stato. Kaj la nula stato estas la fina. Ĉar en tiu kazo F egalas al S kun 0. En ĉi tiu kazo S kun 0 apartenas ankaŭ al F, por simpligi. Tio estas la plej simpla Turing-maŝino, kiun vi povas havi. Do, ni atendu momenton. La printempaj festoj. Bone. Do, diris, ke tio estas la plej simpla Turing-maŝino, kiu vi povas havi. Sed vi povas ankaŭ havi multajn, vi povas simple imagi fabriko de paperpejpoj, kiu iras sinkrone, ĉiuj memoras la horloĝon de Leibniz. Dio kreis naturon kun la sama tempo, havas du horloĝojn, unu havas Dio, la alia estas la naturo. Sama afero. Se vi havas ununuran horloĝon por reguli la moviĝon de la ligiloj, samtempe ili povas movi tien kaj reen, kaj vi povas havi kion vi volas. Kaj ĝuste en tiu maniero li sukcesis trovi novan klason de funkcioj. Ĉu estas sufiĉe klare, ĉu mi povas forviŝi? Jes. Mi havos ĉion en la notojn. Ĝenerale mi strikte sekvas la notojn, tiel ke vi povas relegi bone la aferon. Do, li trovis klaso de numereblaj funkcioj. Tio signifas, ke vi povas enmeti unu post la alia, same kiel la ĉambroj de hotelo. La diferenco inter nombro kaj numero en Esperanto estas ĝuste tiel. Nombro estas kvanto, numero havas ordo. Ankaŭ ĵurnaloj havas numerojn, ĉu ne? Ĉar unu eliras post la alia. Kaj tio estas ĝuste la numereco. La numereco estas la propreco grava pro tiu funkcioj. Kaj en tiu funkcioj la decido-problemo estas solvita. Do, eble vi havas demandon pri tio, aŭ ne? Ĉar mi havis demandon la unua fojo, kiu vidis tion. Ĉu vi memoras nia devoiĝo pri la nombraj familioj? Ni vidis la naturajn nombrojn, enterajn, raciajn, realajn, kompleksajn. Tio estas la matriosko de la nombroj, ĉar naturaj nombroj estas parto de la enteraj, kiuj estas parto de la raciaj, kiuj estas parto de la realaj, kiuj estas parto de la kompleksaj. Ĉu vi memoras la strukturon de tio? Tiu bildo, al kiu familio similas? Jes, al naturaj. Ĉar estas senfina nur je la dekstra flanko. Kaj estas maldensa. Estas nenio inter 1 kaj 7. Estas maldensa. Ĉu vi memoras la nocio de denseco de nombroj? Kaj tio signifas, ke la aliaj nombroj vi devas fikcie reprezenti. Vi ne povas rekte vere reprezenti la aliajn nombrojn. Kaj ni vidos poste, ke ĉi tiu rezulto donas ĝuste la limojn de la nombroj, kiuj vi povas enmeti en komputiloj. Ĉiu komputilo enhavas abstrakte Turing-maŝinon aŭ aron da Turing-maŝinoj. Tio ne gravas. Sed la grava afero estas, ke vi efektive povas reprezenti nur naturajn nombrojn. Eĉ se vi havu senfina memoro. Tio ne estas problemo de potenco, fizika potenco de la maŝino. Se vi havas la plej potenca maŝino de la mondo, kiu neniam finiĝas la memoro, povas memori la senfine, sed vi ne povas reprezenti la aliajn nombrojn facile. Ekzemple, ĉi tiu nombro, y-a, vi ne povas reprezenti. Vi povas aproksimi ĝin, sed ne rekte reprezenti. Ĉar ĉi tiu nombro, ĉu vi scias, kion ĝi signifas? Jes. Estas geometrie priskribebla, sed ne algebre. Ĉu vi memoras? Geometrio kaj algebro. La grekoj trovis ĝin, sed algebre vi ne povas reprezenti ekzakte. Ni nune ne scias. Ĝi ne havas finon. Tio estas grava ligo. Ĉar oni devas kompreni, laŭ mi estas ege grava, ke en komputiloj vi ne povas reprezenti ĉiun matematikon. Nur etan parton, efektive. Efektive. Nur la kalkulebla parto, la komputebla. Kaj tio donas nova nocio de komputebleco aŭ komputeblo, ĉar kio estas komputebla, nun ni povas diri tio, kio estas reprezentebla per Turing-maŝinoj. Antaŭe ni ne povis diri tio, antaŭ jaro 1936. Kaj ankaŭ la nocio de algoritmo. Kio estas algoritmo? Estas konkreta maniero nun operacii sur finita aro de reguloj. La maniero, en kiu algoritmo estas iu maniero, en kiu moviĝas la legilo sur la paperbendo. Volas ankoraŭ diri ion pri tio antaŭ la paŭzo. Unu demando estas: Ĉu ĉiuj numereblaj funkcioj estas reprezenteblaj per Turing-maŝino? Do, ni scias, ke ĉiuj Turing-maŝinaj funkcioj estas kalkuleblaj, sed ni ne scias la inverson. Ĉu ĉiu kaptas ĉion aŭ ne? Kaj efektive tiu ĉio estas tezo. Ni ne scias, sed ni supozas, ke jes. Do imagu, en la fundamento de informadiko estas supozo, tezo. Tiu tezo estas nomata Church-Turing-tezo. Ĉar tiu tezo estis difinita kune de Alan Turing kaj Alonzo Church, pri kiu ni parolos ĵus post la paŭzo. Sed mi volas vere rimarki tion. En la teoria fundamento de informadiko, ni havas tezon, kiu signifas, ke ni ne estas certaj pri niaj scioj, kaj tio epistemologie estas interese, ĉar mi scias, ke mi ne scias, efektive, sed mi supozas, ke ĉio funkcias, kaj do, rimarku, ĝenerale dirite, homoj konsideras komputiloj parto de matematiko, kaj matematiko estas certa, scia. Kaj do komputiloj ne povas erari, ĉu ne? Ne, tute ne, ili povas erari. Ĉar ni epistemologie ne scias, ĉu ĉio, kion ni povas kalkuli, estas vere ene de ĝi aŭ ne. Do, ni devas iomete esperi, ke ili funkcias. Kaj do ne, tio ŝanĝas la aliro al la maŝinoj mem, efektive. Kaj lasta rimarko, kiun mi volas diri, ni parolas pri Turing-maŝinoj, kaj ĉi tiu maniero paroli pri ili estas la ĝenerala, universala maniero, kiu ĉiuj parolas. Sed ĉu Turing nomis ilin Turing-maŝinoj? Tute ne! Estis ni kiel posteuloj, kiu faris tion. Ĉu vi scias, kiamaniere li verkis en 1936? Li nomis aŭtomataj maŝinoj. Do, tio estas la komenco de la abstraktiĝo de la vorto aŭtomato. Ekde tiam, do ekde 1936, la vorto aŭtomato ne plu difinas konkretan aĵon, sed abstraktan maŝinon. Kaj ĝuste pro tio estis truo en la lingvo, kaj ni bezonis la vorton roboto por plenigi tiun aferon. Kaj tio ankaŭ estas malrekta respondo al bona rimarko de Ronde, kiu faris kelkaj tagoj antaŭe. Do, bone, tio estas ĉio por momente. Ni meritas paŭzon nun, kaj laŭ kelkaj minutoj. Jes, bonvolu, dankon. Nu, bone. Mi intencas fini la jaron 1936, kaj mi ĵus diris antaŭe, pri la Church-Turing-tezo. Kaj do ni parolas pri Harold Church. Do, Alonzo Church estas usona matematikisto. Li magistriĝas en 1914, do li estas iom pli aĝa kompare al, jes, karilo, jam funkcias, dankon. Kompare al Turing, en Princetona Universitato. Tio ankaŭ estas grava, ĉar ni vidis, ke Princetono iĝas pli kaj pli grava. Saluton. Bonvolu sidiĝi. Kaj post doktoriĝo li ricevas National Research Fellowship, nacian poresploran stipendion, kio estas ege grava en Usono. Tio permesis al li studi kaj vojaĝi en Gotingeno, Amsterdamo, en jaroj 1928, 29. Malfacilaj jaroj efektive en Eŭropo, kaj poste li revenas ĝuste pro tio. Sed ni povas diri, ke en 1936 li estis stabila laŭ akademia kariero, ĉar efektive li estis jam profesoro. Kio okazis? Unu el la instruistoj de Turing, Max Newman, legis la artikolon de Turing pri la aŭtomataj maŝinoj. Kaj li estis kolego efektive de Church, kaj verkis leteron dirante: "Mi havas elstaran studenton, kiu laboras pri aferoj similaj al vi." Kaj la respondo de Church estis: "Mi atingis la saman rezulton de Turing unu monato antaŭe, 1936, unu monaton antaŭe." Kaj tio nomiĝas lambda-kalkulo, kiu ni ne vidos, sed estas ekvivalenta la rezulto, sed li admitis, ke la maniero de Turing estis pli eleganta. Tio ankaŭ estas rimarkinda, ĉar vi vidas elstara studento kaj diras: "Ho, li estas pli lerta ol mi, kaj li estas profesoro." Tio ne estas tute escepto en mia sperto, almenaŭ. Mi devas diri. Tio por montri al vi, kie elstaraj tiuj homoj estis en tiu epoko. Do, ni ne vidas la detalojn pri lambda-kalkulo, kiuj estas ege malfacilaj. Estas maniero por certe kalkuli denove la funkciojn. Sed la interesa afero estas, ke tiu vidpunkto, oni povas paroli pri diversa vidpunkto al la sama abstrakta aĵo. De lambda-kalkulo venas kelkaj programlingvaĵoj. Mi menciu almenaŭ Lisp. Tiu programlingvaĵo estas sufiĉe grava, ĉar estis la unua programlingvaĵo de artefarita inteligenteco moderna. Tion ni vidos poste. Sed kio faris Church? Li diris: "Bone, mi invitas Alan Turing al mia universitato en Princetono por labori kune." Kaj kune ili trovis la Church-Turing-tezo. Kaj danke al tio, kaj danke al la subteno de Church, Turing doktoriĝis kaj do finis la studojn. Kaj tio okazis en 1836. Kaj tiuj eventoj estas kunligitaj. Nun ni alvenas al samtempaj eventoj, kiuj estas tute sendependaj okazaj. Do, ni parolas pri Andrej Andrejeviĉ Markov rusa matematikisto el Sankt-Petersburgo, profesoro ekde 1894, do pli maljuna. Li rifuzis iĝi registara agento post la studentaj tumultoj en 1908, kaj pro tio perdas la katedron, sed post la februara revolucio en jaro 1917 oni redonis al li la katedron. Kaj li proponas kalkulmodelon baze de ĉen-ritaktado. Estas alia kalkulmodelo. Kaj tio estas interese, ĉar oni uzas ĝin en probablecoj. Probabla matematiko, probabliko, kaj ankaŭ statistiko. Kaj inter homoj, kiuj uzis ilin, estas iu Claude Shannon. Claude Shannon estas alia usonano, pri kiu ni parolos post kelkaj minutoj. Do, kio estas la interesa afero de ĉenpritraktado? La ekvivalenco. Ĉenpritraktado povas kalkuli same kiel lambda-kalkulo kaj Turing-maŝinoj. Denove. Kaj la rezultojn de tiu rusa matematikisto alvenis post la dua mondmilito efektive en Usono, kaj oni pruvis tiu ekvivalencon post la dua mondmilito. La tria homo, ne, la kvara homo, Alan Turing, Alonzo Church, Andrei Markov kaj nun Émile Léon Post. Judo el nuntempa Pollando, tiame estis cara imperio, ĉar li naskiĝis en facile memorebla jaro por ni, 1887, en la sama medio de Zamenhof, kaj li trovis alian manieron por kalkuli ankoraŭ la samajn funkcioj, kaj li iĝis usonano efektive, ĉar li fuĝis la revolucion en 1921. Li iris al una Columbia Universitato, kaj imagu, kiam li eldonis lian rezulton, la postsistemo, 1936. Du monatoj poste. Li suferis ege pro tio, ĉar li havis multajn belegajn rezultojn, teoriajn rezultojn, gravajn por informadiko, sed ĉiam li publikis post 1 aŭ 2 monatoj post la aliaj, kaj li estis ege deprimita. Ĉiam la numero 2, neniam la numero 1, neniam la gajninto, ĉiam, imagu, la sian tutan vivon pro tio. Kaj li diris, ke estis iom malbona destino, kaj ĉar li estis judo, kaj estis nekredeble. Li verkis teruraj leteroj pri tio. Sed en la sama jaro, post 2 monatoj, kaj denove tiu sistemo estas ekvivalenta al la sistemoj de Turing, al la sistemo de Church kaj al la sistemo de Markov. Ĉu tial li havas la nomon Post? Ho, jes! Ĝuste, post. Nomen omen, kiel diras la latinaj popolo, ĉu ne? La nomo iĝas destino, efektive. Mi neniam rimarkis tion, jes, Post, ĝuste. Do, tiu ekvivalenteco, Gödel komentis temas pri epistemologia miraklo. Estas mirakla la fakto, ke ĉiuj alvenas al samaj ekvivalentaj rezultoj. Tio signifas, ke vi povas uzi probableco kaj poste transpreni la rezultojn al la decida matematiko, kaj denove iĝas unuiĝo al matematiko. Ĉar post jaro 1900, en la Hilberta programo, oni timas, ke matematiko forfalis, kaj estas multaj matematikoj, kiuj ne povas paroli unu kun la alia. Kaj almenaŭ en la numereblaj funkcioj oni certas pri tio, kaj tio estis grava afero. Kaj ĉu ni havas ankaŭ filozofiaj konsekvencoj de tio epistemologia miraklo? Tute jes, efektive. Unu el la unuaj komentistoj pri tio estas la filozofo Hilary Putnam. Vivanta, ankoraŭ nun. Estas unu el la plej influa analiza filozofo de la post-dua mondmilita periodo, kaj li inventis tiun termino komputada funkciismo. Kion ĝi signifas? Do, tio estas speco de tutkomputismo, per kiu nia menso, homa menso, funkcias efektive per funkcioj. Kio estas funkcio en tiu konteksto? Estas maniero en kiu ni kondutas, sed ne nur empirie trovebla. Kondutismo estas la epistemologia aliro, laŭ kio vi devas nur rigardi la konkretaj kondutoj empirie videbla. Tiel estas iom pli abstrakta. Kaj la komputada funkciismo estas iom speco de funkciismo, laŭ kiu nia menso aŭ eĉ nia cerbo funkcias kiel Turing-maŝino. Tio estas la ideo, ke nia inteligenteco povas esti reprezentita ĝuste egale per Turing-maŝino. Kaj tio estas la la fondiĝo de artefarita inteligenteco, ĉar tiukaze, se ni havas en nia cerbo aŭtomaton, abstraktan aŭtomaton, ni povas konstrui roboton per la saman aŭtomaton, kiu estas simila al ni. Tio estis la punkto. Kaj ĝuste post la jaro 1936 komencis popularigi tion aliron. Kaj aldone, se ni estas parto de la naturo, tio signifas, ke la tuta universo estas Turing-maŝino. Iu speco de Turing-maŝino, mi ne scias ekzakte kiu speco. Mi montris al vi antaŭe la plej simpla Turing-maŝino, sed vi povas, saluton, Arko, vi povas imagi pli kompleksan Turing-maŝinon aŭ serion de paralelaj Turing-maŝinoj. Do, universo kaj homo funkcias per tio. Tio estas la ideo. Kaj tio estas la ideo je la fondiĝo de artefarita inteligenteco. Kaj tio iĝis populara ĝis la 90-aj, 1990-aj jaroj, ĉar en tiuj jaroj oni renkontas krizon de artefarita inteligenteco, pri kiu ni parolos poste. Do ni havas Ĉi tiuj estas la gravaj jaroj de artefarita inteligenteco. 1936, ĉi tiu epistemologia miraklo, poste grava artikolo de Alan Turing, 1950, la imitado-ludo, pri kiu ni multe parolos venontsemajne. Poste unu ŝanĝo okazis, kiam John Searle eldonis la tiom nomata ĉinan ĉambron, alia elpensinta eksperimento, kaj poste la artikolo de Brooks en 1990, la tiel nomata nova artefarita inteligenteco, kaj la titolo estas ege, ege amuza, ĉar la titolo estas "Elefantoj ne ŝakludas", tio estas la titolo de la ĉi tiu artikolo. Do, tio povas esti sublinio, tempolinio de nia rakonto. Nun ni alvenas al la komenco de la historio de artefarita inteligenteco. Do. Mi parolis pri Claude Shannon iomete, ĉar li uzis ĉi-ĉemple-traktadon post la dua mondmilito, sed mi devas aldoni ion ankaŭ. Kio okazis Claude Shannon en ĉi tiu jaro? Li magistriĝis en Miĉigana Universitato, Usono, en ĉi tiu jaro. Kaj la interesa afero estas, ke li defendis sian disertaĵon dufoje. Unu en matematiko, la alia en elektra inĝenierio. Kial? Ĉar la temo de la disertaĵo estas enmeti bulea algebro en elektrajn cirkvitojn. Ĉu vi iam vidis tiom grandaj paneloj, en kiuj fraŭlinoj devas ŝalti kaj enŝalti kablojn por telefonigi homojn for? Ĉu vi scias tion? En la pasinteco, se vi devas voki iun en alia urbo, en alia urbo, vi devas telefoni kaj sinjorino aŭ fraŭlino diras al mi saluton, kiu vi volas atingi? Do mi volas telefoni ekzemple al Nankino, do atendu momenton, ŝi permane ŝanĝas la kablojn, kaj poste vi povas. Do, li trovis manieron fari aŭtomate tion. Imagu la kiu granda ŝanĝo. Kaj tio estas nur magistriĝa tezo. Kaj li uzas la Boole-algebron, li trovis, ke la tuta sistemon de George Boole povas esti enmetita en cirkvitoj, kaj vi povas abstrakte kalkuli la tuton, desegni la tuton, la cirkvitojn, kaj poste tute aŭtomate, se vi elektas Nankino, vi ne devas plu permane fari tion, vi faras tute aŭtomate. Tio estis lia celo, ĉar la difiniga metaforo por li estis telefono, la teknologio de telefonado. Sed poste ni vidos, ke ĉi tiun rezulton eniras la kerno de komputiloj, tio estas la procesoroj. En la kerno de ĉiu procesoro estas aritmetika logika unuaĵo, nomata ALU, kaj rimarku la nomon, aritmetika logika unuaĵo. Tio signifas, ke ĝi rezonas kaj aritmetike kaj logike. Se vi bone memoras, nia longa vojo de Leibniz esti kunmeti aritmetikon al logiko, la logikismo. Kaj ĉu logikismo sukcesis? Parte jes. Aritmetiko efektive povas esti pritraktita per logiko, kaj ni havas en ĉiu komputilo de la mondo ĉi tiu skatoleto, kiu ĝuste faras tion. Kaj tio estis la granda rezulto en 1936 de Claude Shannon. Denove 1936. Tio estas tute nekredebla afero. Efektive. Jes, do, ni havas iom da tempo ankoraŭ. Ni havas alia rezulto flanken al la miraklo, denove 1936, ke estis sufiĉe malmulte konata historia parto. Ĉar ni venas en tute alia parto de la mondo, kiu estas Germanio. Kaj ni parolu pri Konrad Zuse. Ĉu, Martin, vi jam aŭdis pri Konrad Zuse? En Germanio estas sufiĉe konata, jes. Sed eksterlande mi rimarkis, ke ne. Ĉu iu alia de alia lando konas ĉi tiun nomon? La germanoj pensas, ke li faris la unuan komputilon. Jes, fakte mi pritaksos ĝuste tion, efektive. Kaj tio estis la jaro, 1936, denove. Do, bone, mi povas diri tion. Efektive, mi ne nomas ĝin komputilon, sed mi nomas ĝin komputmaŝino denove, sed bita komputmaŝino. Do, kiu estis Konrad Zuse? Germano, li estis studento pri aviadila inĝenierio, kaj estis sufiĉe interesa homo, ĉar por vivteni li vendis abstraktajn avangardajn pentraĵojn por vivteni kaj pagi la universitatajn elspezojn. Kaj li pripensis en tiu epoko, dum la nazia reĝimo, estis multe da investoj pri aviadiloj, la tekniko por konstrui aviadilojn, ĉar ili pretiĝas al la milito efektive. Jes, paŭzo. estis 1Z kiel pentristo. Tio estas tute flanka afero, sed sufiĉe interesa homo. Kaj li klopodis trovi manieron, maŝinon por kalkuli la maniero optimumigi la konstruado de aviadiloj. Kaj kio li faris? Do, li ne havis grandan monon, li estis studento, li loĝis en ĉambro. Kaj do li konstruis en sia propra ĉambro komputmaŝinon. Kaj ĉar li ne havis grandan spacon, li elektis la duman sistemon, ĉar estis pli simpla. Kaj do pri elektra motoro li konstruis tion. Mi havas en la lernolibro figuro pri tio, 8.3, en kiu vi povas vidi ankaŭ la vestaĵojn pendumitaj ĉe la muro. Tio estis originala, efektive. Kaj la interesa afero, ke li faris tion, kaj kiel teknologio por enigi la tuton, li uzis celuloidan bendo. Ĉu vi komprenas pri celuloida? Tio estas tiu materialo, ene de kiu vi impresas la bildojn de filmo. Filmoj havas bildojn kaj per rapideco vi vidas la filmon movi, sed tio estas efektive iluzio, estas nur fotoj. Kaj la materialo estas celuloido. Kaj li faris tion. Kaj estis nekredeble bone funkcianta. Kaj mi diris bita, ĉu vi komprenas bit? En Esperanto bito. Ĉu vi scias, de kie venas ĉi tiu vorto? Tute ne. Ne, de Claude Shannon, la disertaĵo 1936, li inventis la vorton. Kaj li diris, bito estas la minimumo informo 0 aŭ 1 en bulea logiko. Kaj do tio estas la deveno de la vorto bit, ke tio signifas eta origine, sed efektive estas denove 1936, Claude Shannon. Kaj ĉi tio estas la unua, li faris la unuan komputmaŝino, Z1 de sia familia nomo, venis ĉi tio, sed mi ne nomas ĝin komputilon, ĉar ni sciis nur en 1996, ke ĉi tiu maŝino estis ekvivalenta al la komputiloj. Do, havas la sama esprimopovo de Turing-maŝino, de lambda-kalkulo kaj la aliaj. Ni ne sciis ankoraŭ, kaj li ne sciis efektive. Kaj efektive li konstruis la Z1, Z2, Z3, sed neniu rimarkis. Li konstruis en sia propra domo, li eĉ konstruis komputmaŝinon, kiu povas esti surtabligita, ĉar li bezonis spacon por studi, li ne povis okupi la tutan ĉambron, kaj unue li devas forigi la liton, ĉu ne? Por konstrui la aferon, kaj do la dua devas esti pli malgranda, kaj li efektive sukcesis fari tion, kaj la alia afero estas mirinda, ĉar kiamaniere oni programis ĝin? Per tio, la unua programlingvaĵo de la mondo, kiu li nomiĝis Plankalkül, kio estas plankalkulo, la nomo. Vi povas deŝuti de la muzeo, en la virtuala muzeo de Konrad Zuse, vi povas deŝuti la originalajn, efektive. Mi tradukis ion de la germana, mi donas al vi ekzemplon pri tio, jes. Ĉar tio estas vere nekredebla. Se vi havas bitĉenon, ĉiukaze ni havas la 0 al 9. Do, ni havas naŭ bitoj. Kaj ni povas indiki la sekson per unu bito, ekzemple, ina aŭ vira, kaj per du bitoj 8 plus 9, ni povas indiki tio estas fraŭlino. La unua bito estas ina, la dua, ŝi ne havas edzon, kaj tio estas sinjorino. Kio signifos 1? Edzo. Aŭ sinjoro, jes. 1 ĉar estas vira, 1 ĉar ŝi havas, jes, ŝi estas parto de paro. Kaj per tiu maniero li povas kalkuli en listo da datenoj kiom da fraŭlinoj aĝas de 16 al 31 jaroj. Vi povas fari tiun aferon. Povas kalkuli abstraktajn aferojn. 1936. Ĉi tiu maniero estas simila al programlingvo, pardonu, programlingvaĵo Prolog, kiu estas logika programlingvaĵo de la 1980-aj jaroj. 80-aj! Por du, tri jardekoj oni ne havis la eblon, eĉ la imagpovon, kalkuli abstraktajn aferojn per abstrakta programlingvaĵo. Li jam faris tion en 1936, sed tio estis tute nerimarkita. Do tio estas alia miraklo, ĉar en la sama jaro, kaj ni havas la pruvojn pri tio. Do, per tio mi pensas, ke ni povas fini ĉi tiun gravan jaron, ĉar ni vere metis la brikojn por konstrui la domon nun de moderna historio. Tio signifas, ke ekde morgaŭ, efektive, ni vidos la moderna historio de informadiko, kaj la unua grava evento estas la dua mondmilito. Ĉar en la dua mondmilito oni konsideris komputiloj kiel armiloj, kaj do oni donis multo da mono por antaŭenpuŝi la esplorado kaj la rezultojn, la konkretajn rezultojn de tiu maŝinoj. Sed pri tio ni vidos morgaŭ. Do, dankon. Kaj ĝis morgaŭ.